bruit pour Denis Infante et Jaime Martin. Les voici avec nous. Ce que nous sommes à la fin des Enfants sauvages, extrait du second roman de Denis. Messieurs, la scène est à vous. Il y avait des rouleaux énormes, déchiquetés par les bourrasques. La tempête, le vent hurlant étaient au rendez-vous. Nous nous sommes alignés comme des sardines devant la mer, à peine si on s'entendait. À côté de moi, et je jure que je ne l'avais pas cherché, pas fait exprès, Galatée. Galatée, sa chevelure comme des flammes folles dansant dans le vent, comme la crinière dorée de la figure de proue du navire amiral. Elle m'a regardé à travers les mèches de ses cheveux sauvages. Elle a souri. J'ai cru la voir sourire, un sourire fugace. Ses lèvres ont souri, mais pas ses yeux. Ses yeux sont restés tristes. Et j'ai pas eu le temps de réagir qu'elle avait déjà détourné le regard, comme si elle n'avait pas le droit, comme si elle était en faute. Ce mec, Marino, je ne savais pas encore comment, mais j'allais lui pourrir la vie, lui mettre sa race pour ce qu'il avait fait subir à Galatée. Alors qu'il se lance, a fait la preuve. J'ai levé le bras, je me suis dit, autant en finir tout de suite. Bourreau, fais ton office. Vas-y Arthur, fort et clair. J'ai choisi d'écrire un poème, même si je ne suis pas aussi doué que l'un de mes illustres ancêtres, Arthur Rimbaud. Marianne a froncé les sourcils, genre catastrophé. Et puis elle a eu l'air de le prendre, de le trouver amusant, pas très léger, mais amusant. J'avais aussi prévu un tricorne de pirate que j'ai sorti de mon sac et enfoncé sur ma tête jusqu'aux sourcils. Le vent était vraiment fort. J'avais turbiné comme un damné, me tordant les mains et suant, et pillant les sites de synonymes. Parce que j'avais décidé de les épater, les clouer sur place, leur montrer qui était le prince des bouffons, le roi des frimeurs. Mais à présent, devant toute la troupe, et face à Galatée que je n'osais même pas chercher du regard, je les avais à zéro. Je me suis dit, je suis mort, pire que mort, cramé à vie avec ce chapeau à la con enfoncé jusqu'aux sourcils. Ah, la poésie, ça me tuera. Et puis ça a jailli d'un coup, les mots, la force, le feu intérieur, comme dit la prof, l'extraordinaire lumière. Alors, j'ai hurlé, luttant contre le fracas du vent et de l'océan, parce que je voulais qu'on m'entende, je voulais qu'on me suive dans ce voyage. Nous sommes capitaines, marins, navigateurs au long cours, cap ornier, mousse, enrôlés dans la grande course. J'ai hurlé de toutes mes forces parce que j'étais en vie, parce que ça vibrait, parce qu'une douzaine de clampins me regardaient, sans broncher, l'oreille tendue, la bouche ouverte. Nous sommes pirates, flibustiers, corsaires, écumeurs d'océan, pierres d'épave, boucaniers, chasseurs de trésors. Parce que, Galatée, m'écoutez, les yeux grands écarquillés, buvant mes paroles. Nous sommes les chevaucheurs de tempête, nous sommes les arpenteurs de rivages, les passeurs de tropiques, découvreurs de lointains, bouffeurs d'horizons. J'ai hurlé comme un damné, un peau rouge, un maboule, un barbare, parce que pour une fois, elle semblait me regarder vraiment. Nous sommes les enfants de la vague et du vent, nous sommes les enfants de la lumière et du ciel. Les étoiles nous guident, les typhons nous déroutent. Nous sommes la fortune de mer. Nous sommes les enfants sauvages. Vraiment, somos los niños salvares. Et puis, le vent a arraché mon tricorne de pirate qui a fusé dans les airs, qui a été pris par le ressac, roulé par les rouleaux sauvages.
personne ne mouftait. Conquis, je dirais. J'ai salué bien bas l'assistance. Jaime, Martine. Faites du bruit! Faites du bruit! Faites du bruit pour Jaime Martin et Tony Infante!